Omorekera eng'ana enga buna eyio ababwatani korwa ase ekiama keria kia ODM ime y'ekaunti ya Kisii boigo nigo besokire erio konyara komochia omobunge o South Mugirango Silvanus Osoro ane ase eng'ana ebwateranete ogotarua esiko gochia ase omogavana bw'ekaunti ya Kisii. Abwatani ba ODM nigo bono baborire omobunge oyio konyara komoa omogavana ribaga erio korua obokori na kobwaterana ase ogoikerania amagenderero ime y'ekaunti ya Kisii. Amanke nigo twariganeirie nomoriki oito Mildred Momanyi. ODM! Tuko tayari. Rero igo twaumeranire iga iga ase omochie obosongo kero kende konyara koyagikeria mono amang'ana kero kende agendererete ase ecounty yaito ya Kisii, naende kero kende akoretwa ne chiburaburu na omosike Silvanus Osoro oyio ore omobunge obo omobunge o South Mugirango. Igo twachire iga iga buna abasae ng'a ekero kende ebikora bigendererete gokorekana Bikongoswa nomosike Silvanus osoro ng'a tibiri biya, na intwe buna abasae igo twabugete ng'a igo togochora abasae ase ecounty yaito ya Kisii be either omo MCA, omojumbe, omogavana, omosenator, ng'a kero kende abasae nintwe twabere togochandeka ase amang'ana ye chigasi ng'a abasae b'ekekoroto keria tobegete ng'a kero kende naintwe batororere amaabera. Bono yaikeire abasae batonchokeire, oyio okorokwa Silvanus osoro okoburuga simba, ntori gochigwancha. Obe omoturubanu korenta oboturubanu bwaye ase amatanga, eyio teri tabia engiya, eyio netabia embe. Twaekanire, omoraia omuya noyo okorenta abanto amo, na ekero arentire abanto amo, babeke emetwe amo na gavana, okoba nere omogavana oye bw'ecounty eye ya Kisii, Nere nomojumbe o South Mugirango, natete Abagirango bakorerwe amagenderero nomogavana oito. Igo tiga abe omonto omoraai oroche nki ng'ai ense ekorwa na ase egochi. Lakini egento ekenene mono, asike omogavana oito Simba Arati, okoba nere nere omogavana oye. Omosike Silvanus Osoro, tiga ae omosike Simba Arati chingaki chinyororo akorere abanto ba Gusii egasi. Atamoeti bo, ase engencho nere nare omosae, chingaki chiaye ngoika chire agocha koboria oborai. Na intwe buna abasae ba ODM, onye gakoanire chitera ase omogavana oito, naintwe bono togocha koanire chitera gochia esare. Abasae babeire bagochaywa ase Gusii sana. Chingaki echi echiarenge chingaki chi'omosae, ntotageti achake goturturubania. Togoika 2027 riria abanto togochia goaka chikura, abanto bachake goteba ng'a abasae aba kumbe mbare buna bare, mbaebangeti. Omosike Silvanus Osoro, ototagete gokoa as very strong warning that you must.